Selâm aleykum, ürmetli hanım ve bey efendiler! Niayet endi Şakir Selimniñ hatıra aqşamına vaqıt keldi. Asılında, elbet, bu kitap yarmalığı belli şair, terciman, publitsist Şakir Selimniñ 80 yıllığına bağışlana. Ve şimdi vaqıt Şakir Selimniñ hatıra körüşüvine keldi. Bizim aramızda bu salonda Şakir Selimni bilgen, onıñ dostları, soy-sopları, yaqın insanları bar ve er bir insannıñ Şakir Selimnen bağlı öz hatıravları da bar. Şakir Selim Qırımda Aqşeyh rayonınıñ Büyük As köyünde doğdı. Sürgünlik yılları olarnıñ qorantası Uzbekistanda Samarkand yanlarında Cambay rayonında yaşadı. Köy mektebini bitirgen soñ Samarkand pedagogika tehnikumında oqudı. Arbiy hızmetten soñ Samarkand devlet universitetine kire ve onı bitirgen soñ bir qaç vaqıt ocalıq yapa. Lâkin bizim tarihımızğa o ateşin vatanperver, cemaat erbabı olaraq kirdi. Qırımtatar edebiyatınıñ tarihında şair, terciman, edebiy tenqitçi olaraq qalacaq. Şakir Selim nasıl edip, nasıl insan olğanı aqqında, halqımız onı nasıl hatırlay, bu aqta Karadeniz Production studiyası çıqarğan Maña eykel qoymañ filmi klassik şairimizniñ 80 yıllığına bağışlana. İşte şimdi keliñiz, diqqatımıznı ekranğa celp eteyik ve bu meraqlı filmni seyir eteyik. Buyurıñız. Yoq, daa tüşmedi elimden qalem, Sönmedi töpemde Vatan küneşi. Vatandır men içün eñ büyük alem, Vatan oğrundadır soñki küreşim. Bilipmi, bilmeyip yaptığım hata, Köripmi, körmeyip atqan adımım, Episi qarşımda tizilip yata, Vatanım, afu et, adiy adamım. Er bir insannıñ oña küç bergen, oña taqat bergen bir yerler bar. Menim babam Şakir Selim içün, asıl da bütün Selimovlar sülâlesi içün böyle yer bu Büyükastır. Cenkten evel mında yetmişke yaqın qoranta yaşağan. Sürgünlikten soñ mında insanlar qaytmadı, çünki köy darma-dağın olundı ve köyniñ evleri bile qalmadı, tek mına bu eski quyunıñ taşları qaldı. Adım Şakir, soyadım Selim. 1942 senesi aprel onda Qırımnıñ çöl tarafında Aqşeyh rayonındaki Büyükaz köyünde doğdım. Eki yaşta olğanda qorantamnen, bütün milletimnen ana-Vatandan sürgün etildim. Balalığım, ösmürligim, Gençligim ve aman-aman qırcamanlığım sürgünlik topraqlarında keçti. Men ne içün şiir yazam? Bu, menim göñlümniñ, yüregimniñ, qalbimniñ emiri. Birinci şiirini babam armiyada yazdı, Sovet ordusında, Krasnoyarskte. Ve bu şiirni o vaqıtları Lenin bayrağı gazetamız çıqqan edi endi Taşkentte, anda yollağan. Ve bu şiir anda basıldı. Soñ maña yolladılar, mına böyle büklengen, üstüne qoyğanlar konvert, Krasnoyarsk kray degen yerge, tayganıñ içine barıp çıqtı. Aldım, oqudım. Oqumağa yanımda kimse yoq, episi ruslar. Leninskiy komnatağa kirem, özüm oquyım, o qadar qopayam, o qadar qopayam, bir daa cebime qoyam. Bir daa oquyım, bir daa. Demek, men endi şiirim basılğan gazette. Bu ömürimde iç te unutılmacaq bir şey. 67 senesi Samarqandğa, Cambayğa, babam yaşağan evine, babasınen yaşay edi. Eşref Şemizade kele musafirlikke birinci kere. Demek, babamnı bilip, onıñ yazğanlarını bilip, tanışmağa kele eken. Babam da şaşıp qalğan. Ve ondan soñ, elbette, onıñ icadı, onıñ işi gazette böyle bir güzel bir yol almağa başladı. Şakir Selimnen biz Lenin bayrağı redaktsiyasında beraber çalıştıq çoq yıllar. O gazetanıñ, Lenin bayrağı gazetasınıñ Samarqand, Buhara ve Qaşqadarya oblastları boyunca mühbiri edi. Şakir Selim Samarqandda olğan vaqıtta gazetada çalışır eken, aynı vaqıtta milliy arekette de iştirak ete edi. Bunı KGB hadimleri redaktsiyağa haber etken ve gazetanıñ muarriri Abselâm İslâmov bir kün onı Taşkentke çağırta. Ya bu işni taşlamaq kerek, ya olmasam bu yerden ketmek kerek, dep ayttı, dey. Añladıñmı? Dep közüni qıma, dey. Ana tilimizde çıqqan gazeta edi. Mına şimdi oturğan mına menim zenaatdaşlarım bar. Biz şu Lenin bayrağından çıqtıq ösip. Bizim qart nesilimiz Yusuf Bolatlar, Şemizadeler, Şamil Alâdinler, Çerkez Lâliler. Men olarnı bir vaqıt olar sovet ükümetine böyle şey yazdı dep qabaatlap olamam. Olarnıñ pek büyük yapqan işleri, olar bizim tilimizni saqlap qaldılar. Qırım sözü, Vatan sözü çoq aytıla edi. Qırımğa yol açqanınen, elbette, birinciler sırasına babam da kirdi ve 89 senesi endi babam Qırımğa keldi. Babamnen ekimiz cayav Bağçasaraynı boylap, eski qapılarnı körip, eski Bağçasaraynıñ taşlarını, Han saraynı baqıp körip, elbette, babamnıñ yüreginde nasıldır bir, böyle bir şaşılacaq bir duyğular doğdı. Bunı biz, elbette, onıñ Bağçasaray tsiklinde kördik. Yeşil caplar arasında esken yeliñ, Tar soqaqlı mallelerde kimni aray, Niçün qurup qaldı selbileriñ, Söyle maña, Bağçasaray, Bağçasaray. Şakir ağa proşol vse etapı, nu, i trudnosti obustrойства na rodine. On получил земельный участок в Симферополе. Я помню, когда был сделан фундамент, там поднимали стены, и в одной комнатке установлена была печка, железная буржуйка, где можно было спать и зимовать. Tarih bir kün yekün çeker, er şey kelir yerine, Töpemizde adaletniñ ışıqları körüne. Bugün bizge dünya ehli qaytıñız dep aytalar, Qırımtatarlar Vatanına qaytacaq em qaytalar. Sağ oluñız. Şakir ağa Qırımtatar yazıcılar birliginiñ reisi olaraq, elbette ki, qırımtatar edebiyatınıñ manası, onıñ mündericesi içün pek qasvet ete edi. Onıñ devirinde qırımtatar edebiyatınıñ sesi coğrafiyanı kenişletti, Qırımnıñ tışına çıqtı, Türkiyede, Poloniyada, Qıbrızda, Amerikada yañğıradı. Şair olaraq o, er angi vaziyetke, er angi adisege mıtlaqa seslene edi ve açıq, böyle keskin şekilde seslene edi, qorqmay edi. Bir zamanlar bar edi, Türkiyede er kes Nazım Hikmetniñ adın aytmağa qorqa edi, saqına edi ve bunı bir nasıldır bir cinayet dep saya edi. O vaqıt Şakir ağa Qırımda turıp, Afu et, Türkiye degen bir şiir yazdı. O şiir, bilesiz, bir bomba kibi patlağandır. Edebiyatqa kelgende, şairlerge olsun, yazıcılarğa olsun, artistlerge olsun munasebeti printsipial edi. Redakturağa pek büyük emiyet bere edi Şakir. Tilge pek büyük emiyet bere edi. Gazetalarımızda olsun, mecmuamızda olsun, kitaplarımızda olsun. Qaba söz yañlışlıqları keçse, onı iç bağışlap olamay edi Şakir. On предъявлял высокие требования не только себе, он эти требования предъявлял и э, к другим писателям. Он и критиковал. В последние годы в газете «Яны Дюнья» время от времени э, публиковал статьи на злободневные темы под э, рубрикой «Иште». Он критиковал новые произведения своих коллег, и для него не существовало здесь авторитетов. Вай-вай, нельзя ничего сказать, или обидится, или станет моим врагом. Jurnal başında tura edi Qırımda. Özüni tolusınen bergen bir türlü ne bürokratiya, böyle bir şeyler yoq edi onda. Şakir ağa ayta, Men saña, dey, Yıldız jurnalınıñ bir nomerini bereyim. Başqa mına ne berseñ, şu nomerini tolduracaqmız. Yani baqmay, bürokratiya nasıl tüşüne, bular nasıl tüşüne ve ilâhre. O, o demek icadiy tarafını baqa. Özü icat etmeknen beraber, şimdi ayaq üstünde olğan yazıcılarnıñ da eserlerini mıtlaq közden keçire edi. Bazı mına böyle bizde bir olmağan ya da bediy eser tiline lâyıq kelmeycek bir şeylerni köre de ve onı muqayt olıp babacasına tenqit etip almağa tırışa edi. Vot kto eşço tak, kak on, mog v samoye trudnoye dlâ naroda vremâ obratitsâ k nam s samoy glavnoy našey bolyu, pričom yazıkom Amdi Geraybaya, Bekira Çobanzade, Numana Çelebicihana? Ne zaman halq bolacaqsıñ, milletim? Qaçan millet bolacaqsıñ, ey, halqım? Birleşmeseñ, ne millet, ne halq dermen, Horluqlardan cılap-cılap ölermen. Кто вот так, как он, вот с такой с правительской мудростью мог обратиться к молодому поколению? Tek bilginen duşmanlarnıñ taşın taqıp yıqarsıñız, Tek bilginen bu Vetanğa saip olıp çıqarsıñız. Şakir ağa eski, bir vaqıtları folklor ve orta asırlar edebiyatında qullanılıp kelgen nazm şekillerini canlandırmağa tırıştı. Misal içün, onıñ çıqqan Qırımname adlı cıyıntığını baqsaq, anda biz bu şairname, destan, rubaiyge beñzegen şeylerni köremiz. Şakir ağa mına bu halqımıznı başqa türkiy halqlarnıñ edebiyatlarınen, şu cümleden nazmiyeti, şiiretinen tanıştırıp keldi. Mına Gabdulla Tuqay bardır, onıñ böyle-böyle hususiyetleri bar. Mına bu ise Azerbaycan şiiriyeti, bu türk, bu özbek, bilmem bir şey. On znal kulturı razных narodov, i samoye glavnoye, on stremился их poznat. Я его часто заставал дома за чтением э, классики мировой литературы. Кто так мог бы, как кроме него перевести Макбет, что на родине Шекспира перед английской публикой спектакль на крымско-татарском языке нашего театра произвел буквально фурор. Кто так смог бы перевести «Женитьбу», что Гоголь по-крымско-татарски зазвучал ярче, колоритнее, вкуснее, чем по-русски. Пригласили в театр Шакирага для того, чтобы он перевел э, Гоголя э, «Женитьбу». Я говорю, Шакирага, а как вы переведете вот эту фразу э, «седьмая вода на киселе»? Он говорит, подумать, акай, надо. Потом приходит момент, он э, читает, и мы доходим до этой фразы, и он читает. «Менім tizemniñ alasınıñ tizesiniñ daa bir tizesiniñ bir yeri tiyip kete. Очень серьезная и большая работа у меня, Шакир ağa, была по поводу Аслыхан. Эта поэма, она очень сложная, и я многие моменты не понимал. Он мне все разъяснил, он мне объяснил, откуда это. Мы поставили наш Аслыхан, который выдержал, по-моему, 11 аншлагов. Beybarsımnı men kimge taşlar edim, balaçığım? Bebeğimni men özümnen alıp keldim, qızçığım. Qırımtatar müzeyinden hadimi Sadiha mağa böyle bir iş buyurdı, dedi, mağa tac kerek yasamağa. Menim bir muzıkalı bir konkurs olacaq, yarışma, anda qullanmaq isteyim. Biz Şakir ağanen beraberlikte bir çift oldıq bu yarışmada. Eñ soñuna Kemane çala-çala degen yırın yırlağan edik ve biz ğalebe qazandıq. Öyle bir şeñ, öyle bir külgünçli, öyle bir, ne deyim, pek quvançlı bir anlar edi o vaqıt, ale daa onı sezem. Pek güzel sesi bar edi. Tarelka alıp, maqam cırlay edi, ana özbeklerniñ maqamlarından. O qadar oşata edi, o qadar dülber edi, baqa-baqa, diñliy-diñliy toyamacañ, o qadar istidat. Он с виду был строгий, но на самом деле он такой юморист был, и у него такой тонкий юмор был. Он, вообще он романтик. Это человек, который умел э, с неба собирать звезды и разбрасывать их бриллиантами вокруг. То есть слова у него реально бриллианты. Bek tolerantnıy adam edi da, içi bek göñlü temiz, bir zaman bir içinde qaralıq yoq edi. Şaqacı, e ondan da bek büyük, o mısqılcı, parodist. O öyle bütün balaban büyük adamlar o zaman qarabama ayta, Şakir, Aytsa, Abhar ağa ne diye sorağanda, soñ aytıp başlay, Abhar ağa, onı bir, öyle bir adam da, bir şey sorasa, ya, o, onıñ emotsiya, onıñ kopiyasını alıp ayta edi, onıñ içün. Qomşum bar, qart bitay, er kün men anda yanından keçkende yaz künü büyük ceviz teregi tübünde otura. Onda odışka bar, odışka degen nefes tarlığı bar. Huh-huh-huh dep otura er vaqıtta. Selmette nasılsız deyim. Yahşım, balam, yahşım, ana bugün yahşım. Soñ ne yaptıñız bugün deyim. Ana bilesiñmi bugün yaramay davleniyem köterildi dedi. Davleniñiz neden köterildi dep sorağanda, ana tünevin dey qızım keldi Aliye, Aliye men köbete sağındım, pişirse bir köbete dep ayttım dey. Pişirdi köbete dey. Aliye anda holodilnik içinde iç yağı bar edi, şu yağını da qoşıp pişir, men yağını sevem dep ayttım dey. İç yağını qoştı dey. Aliye anda yahşı ettirip pişir, men onı şorpalı olsun aşayım dep. İşte ana şu balam zar-zornen şu köbeteniñ yarısını aşadım. Zar-zornen. Onıñ Güzel bir energetikası bar edi. Babam odağa kirse ya da bir binağa kirse, ya da bir mecliske kirse, sanki dersiñ onıñ etrafında nasıl bir, nasıldır bir ışıq yana edi. Babam çoq böyle bir mulâyim bir insan edi, çoq qan sıcaqlı insan edi. Aqılımda iç te böyle bir momentler yoq, ne vaqıt babam bizge qıçıra ya da babam bizlerni söge. Körsetken parmaq bu, ortanca parmaq bu, adı yoq parmaq bu, çinatiy bu. Mına bu çinatiy. Bu baş parmaq. Şakir ağa, elbette ki, birinci nevbette pek büyük ümütnen yaş gençlerge ve yaş balalarğa baqa edi. Bir qaç masallar yazdı balalar içün, balalar içün şiirler yazdı. Çünki balalar içün şiir yazmaq tek qafiye ya da bir vezin meselesi degil. Sahte bir şeyni balalar bir kereden añlaylar. İstegim, milletimizniñ bütün balaları siz kibi öz ana tilinde serbest laf etsinler, öz ana tilini sevsinler, tuvğan edebiyatını sevsinler, tuvğan milletini sevsinler. Eger mına bu menim istegim episi yerine kelse, inşallah biz özümizniñ Vatanımızğa aqiqiy saipleri olurmız. On sene devamında biz onkologiya hastalığınen küreştik ve bu on yıl içinde, men bilesem, babamnıñ eñ küçlü eserleri, eñ manalı eserleri yazıldı. Когда серьезно развился сахарный диабет и врачи вынесли вердикт, что необходимо ампутировать ногу, ну, можно представить себе человека, который был очень активный, очень энергичный, любил танцевать. Творчество, оно шло. При том, что физически он уже был ограничен, то в плане творчества он продолжал работать. Şakir çoqtan hasta edi, lâkin oña baqmadan bir vaqıt icatnı terk etmedi, soñki daqqasınaca yazdı, oqudı demek mümkün. Şakir, dedim, böyle-böyle Hayyamnı men tercimesini bitirdim, saña berip oqutacaq edim, lâkin vaziyetiñ böyle, onıñ içün ketirmedim, dedim. Yoq, dedi, rica etem, ketirse, dedi, maña bir eglence olur o, dedi, men oqurım, dedi. Planları çoq edi, bek çoq edi. Sevgi hayatqa da, onıñ içün tak çoq şey yazar edi, amma öyle bir oldı. Şakir ağa soñki künlerde, hasta olğan künlerde bir yoqlağanımda o, alı pek yaramay edi, sağlığı da endi pek ne edi, lâkin kene de o edebiyat aqqında ve men, meni pek şaşırtqan edi, edebiy tenqit aqqında pek ciddiy şekilde ayttı. Yani edebiy tenqitsiz edebiyatnıñ kelecegi yoq. Maqsadım ileride elimden kelgeni qadar yazmaq, şiir yazmaq, eser yazmaq, yani bu demek, şu elimden kelgen işnen halqqa biraz da hızmet etmek ve tilimizni bir daa ğayrıdan tiklemek içün, tilimizni yaşatmaq içün areket etmek, işte, maqsadım bu. Я помню день, когда мы его провожали в последний путь. Весь двор Кеперджами и все кварталы, улицы вокруг соборной мечети были переполнены. Люди пришли, приехали со всего Крыма, чтобы проститься со своим поэтом. Это не было посмертное признание. Это была настоящая всенародная боль от потери чего-то очень важного, необходимого как кусок хлеба, как глоток воздуха, как пульс сердца. İhdina sıratal müstakime sıratal lezine en'amte aleyhim ğayrı mağzubi aleyhim ve leddalin. Alla rahmet eylesin degenlerge Aq Taalâ rahmet Kebir camide vedalaşuv oldı. Tek qırımtatarlar degil, başqa millet vekilleri de toplaşıp keldiler. Men öyle büyük cenaze daa o vaqıtqece körmegen edim. Maña bir de bir problemanı çezmek içün ya da bir sualge cevap almaq içün men aman babamnıñ kitabını açam, şiir kitabını açam, şiirlerini oquyım. Ve öyle olmadı. Men oqudım da, cevap tapmadım. Tapam. Demek, men onen laf etem bugünge qadar. Ne körsem, ne körsem öz tuvğan halqımdan kördim. Kimerde gül oldı, kimerde tiken, kimerde baş egip muğayıp yürdim. Halqımdan körgeniñ hepsi baht eken. Şakir ağa atta halqımıznıñ atalarından biri, birisi kibi tanılmağa aqlıdır. Ata demesi ne eken? Ata degeni halqını qolundan tutıp, mına bu ilerige alıp kete. Şakir Selim aqiqaten de soñki qırımtatar klassiklerinden birisi edi. O, edebiyatımızğa pek acayip, pek zengin eserler qaldırdı. Это человек-глыба, человек, который знал много и умел так просто, так легко отдать. Если кто-то даже прочитает две строчки, и они его коснутся, считай, что Шакир-ага живет в нем и продолжает жить, и живет вечно. Men bilesem, böyle bütün. Ömür men onı hatırlaycam, ebediyen qalacaq menim qalbimde. Pek böyle qıyın vaqıtlar olsa, men olarnı oquyım ebet. Настоящие поэты – это всегда как колокол. В этот колокол бьет время, в котором живет поэт. Но есть поэты, которые даже не колокол, нет. Их голос и слово звучат, как удары сердца. И отзываются эти удары не только призывом, но и болью, сопереживанием, добротой и во времени, и в людских душах. Сердце, на языке которого так прекрасно мог говорить Шакир Селим, оно продолжает биться. Слова, мысли поэта продолжают звучать в этом сердце. Поэта, который при жизни смог стать классиком. С уходом Шакир Селима наша литература, наша поэзия понесла огромную утрату. Şakir ağanıñ bugün yoqluğı pek sezile. Bugün de, meselâ, ne qadar areket etseñiz da, böyle şair siz doğurıp olamazsız. 66 yaşında rahmetli oldı. Yani eñ gürdeli devirde, o mülkün edi daa bir beş-on yıl okeanus kibi bermek, özüniñ icadını köstermek, qırımtatarlarınıñ duyğusını, duyğu küçüni, hayatını, arzlarını köstermek içün, tabiiy ki, onıñ icadı bek güzel bir nümüne, bir ibret. Yani onıñ icadını ögrenip, biz bilecekmiz kimmiz biz. Edebiyatta taqdir meni horlamadı. Hayatta çoq horluqlar kördim, aman edebiyatta taqdir meni erkeledi, sevdi. Çoq sağ oluñız. İşte, mına böyle pek tesirli, emotsional bir film oldı, mence. Ve, elbette, Şakir Selimni bilgen insanlar o aqqında onıñ açıq yürekligini, samimiyligini, lâkin bunen beraber bizim edebiyatımızğa büyük emiyetnen yanaşqanını qayd eteler. Ve şimdi bu sanağa biz bu filmni yapqan insanlarnı davet etmege isteymiz. Stsenariy müellifi, Arzı Memetova. Buyurıñız, Arzı hanım. Buyurıñız. Rejissör Meryem hanım Mamutova. Onı da bu yerge davet etemiz. Büyük zevq ile, Meryem hanım, buyurıñız. Şakir Selim kibi körümli büyük insanlar aqqında film yapmağa bu bizim içün, elbette, büyük şereftir ve başqa taraftan bu pek mesüliyetli. Şunıñ içün bizge yardım etken ve bu filmde iştirak etken insanlarğa teşekkür bildirmege isteymiz. Çoq sağ oluñız. Большое спасибо нашей команде. Несмотря на то, что фильм был маленький, работы было много, действительно много. Меня же, как режиссера, больше всего поразило, когда я работала над фильмом, энергетика Шакира Селима. То есть, когда ты его слушаешь, когда ты его видишь, такое чувство, что он все, что у него есть на сердце, на душе, он как будто бы передавал это нам. И до сих пор как будто бы передает вот э, сквозь свои стихи и уже сквозь фильм, в котором мы увидели вот э, его таким, каким вот он действительно был. Спасибо. Çoq sağ oluñız. Filmniñ müellifleri Arzı Memetova ve Meryem Mamutova. Çoq sağ oluñız. Keliñiz daa bir kere alğışlarımıznı bağışlayıq. Sağ oluñız. İşte, ürmetli musafirler, bugünki tedbir dörtünci Qırımtatar kitap yarmalığına qol tutqan iş adamlarınıñ yardımı sayesinde keçe. Olar aqqında da bir qaç laf qoşayıq. Baş sponsorımız, Shells Home şirketi. Shells Home, keyfiyetli eşyalar ve alâ seviyeli hızmet ile eviñizni yaraştırmağa yardım eter. Bugünki tedbirde biz Şakir Selimniñ şiirleri, onıñ metinlerine yazılğan yırlar ve qırımtatar sanasınıñ yıldızlarınıñ icrasında edipniñ eñ sevimli yırlarını eşitecekmiz. Ve, elbette, Şakir Selimni yaqın bilgen insanlarğa da söz berecekmiz. Olarnıñ arasında yazıcı ve şair Ablâziz ağa Veliyev, elbette ki, Ablâziz ağa, mümkün olsa. Buyurıñız bu sanağa. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat. Bugünki kitap yarmalığınıñ esas qaramanlarından biri, edebiyatımıznıñ yıldızlarından biri Şakir Selim olaraq seçip alınğanı, bu aqiqaten de lâyıq, munasip ve bunıñ içün bu ğaye kimden çıqqan olsa da, oña men can-yürekten teşekkür bildirmek isteyim, sağ oluñız. Şakir Selim aqqında çoq aytıldı. Filmde bunı körip turdıq. Film içün çıqarılğan materiallarnıñ onda bir payı bile kirmegen bu kinoğa daa. O qadar çoq hatırlavlar aytılğan edi. İnşallah ileride o daa kenişletilir. Biz Şakirnen dünya kezdik. Kipr qalmadı, Türkiye qalmadı, Tatarstan qalmadı, Ukraina qalmadı, Rusiye qalmadı, daa başqa memleketlerde. Onlarnen tedbirlerde beraber oldıq. Men atta onıñ aqqında monografiya yazdım. Şakir Selim degen, mına bile onıñ tercime alı, bütün hayatı ve icadına bağışlanğan monografiya çıqardım. Menim eñ çoq tüşüme kirgen yazıcılardan birisi Şakir Selimdir. Kimerde onı tüşümde körip uyanğanımnen, unutmayım dep kündelik defterime yazıp qoyam episini ve olarnıñ bazılarını bütün bir ikâye yapmaq mümkün. Ve inşallah, eger sağ-selâmet olsaq, bekim de ileride oqursıñız. Bu yıl şairniñ 80 yıllığı oldı. Daa devam ete onıñ 80 yıllığı, mına bugünki tedbir de onıñ bir qısmı dep sayam men. Mına Arzı hanım Şakir Selimniñ, yani babasınıñ tercimelerinden ibaret kitap çıqarğan, maşallah, sağ ol Arzı, Alla razı olsun senden. Bu lâyıq şey edi. Em pek yahşı yapılğan. Şimdi yaqın vaqıt içinde Reskomnatsi tarafından Şakir Selimniñ saylama eserleri çıqacaq balaban salmaqlı kitap. Onıñ bu vaqıtgece çıqmağan eserleri kirgen onda. Men bellesem, ondan da oquyıcılar pek büyük teessurat alırlar. 80 yıllığı olacaq künlerde Kene tüşüme kirdi ve turıp şu yerde bir şiir yazdım, Sensiz, Şakir Selimniñ hatırasına. Aprel keldi, bahar qoqusı ile. Seni körerim dep bağçañda ille, Vişne terekleriñ bim-biyaz açqan, Lâkin sen yoqsıñ. Sustı o bir an. Bitaq yaşay ebet şairsiz, sensiz. Yunus da yoq endi, yoq, eki egiz. İcat arabasın birge tarttıñız. Qapı-qomşu yaşap sizler ekiñiz. Yurtnı çoq dolandıq beraberlikte. Ne yahşı yaşamaq biraderlikte. Sizsiz sonaq yolu yat oldı endi. Curçı çöllerine yol unutıldı. Büyük as evlâdım diye termile. Anda biz çoq yürdik, Şakir, sen ile. Tamğalı baş taşlar taptıq biz anda. Bugün o yoq endi, bilmeyim qayda. Qıbrız, Anqara ve qarşı yaqada, İzmir, İstanbulda, Buça yaqada Gece-kündüz yurdik sennen beraber. O künler episi endi arqada. Sensiz ömürimniñ bir parçası yoq. Qana o künler, şeñlik ve şoqluq? Dostum, seni eslegen sayın, ötken künlerimni şay hatırlayım. Sağ oluñız. Ve mına bu çeçekni men babasınıñ arzu-ümütlerini ömürge keçirgen Arzı hanımğa taqdim etmek isteyim. Sağ oluñız! Çoq sağ oluñız, Ablâziz ağa! Ablâziz ağa Veliyev, ürmetli musafirler! Biz ise Şakir Selimge bağışlanğan körüşüvimizni devam etemiz. Er bir şairniñ eñ belli şiirleri bar. Şakir Selimniñ icadında Qırım cennet degil, dostlar şiiri böyle şiirlerden birisidir. Keliñiz, Qırım cennet degil, dostlar şiirini Altın beşik teatriniñ artisti Alim Ablayevniñ icrasında diñleyik. Qırım cennet degil, dostlar. Berilse de Alladan, mında çoqtan ne uriler, ne melekler qalmağan. Qırım cennet degil, dostlar. Siz cennetke qızmañız. Allandırıp, ballandırıp, yalan resim sızmañız. O tek Qara deñiz degil, sazlığı bar, gölü bar. Suvundan tuz damı kelgen, qavrap qalğan çölü bar. Dülber olıp körünse de qarağandan tışından, Qasım ayı kirgenden soñ can tünülir qışından. Qırım cennet degil, dostlar, pek horlanğan, deñişken. Mında nice yol ayrılıp, nice yollar kesişken. Nice yıllar yeşil ada olğan kervan sarayı Yemiş betken bağlarında, çöllerinde qorayı. Zeer lâçsız bereket yoq bağçasında, bağında, Suv qalmağan Qarasuvda, Salğır degen ağında. Kelmeşekniñ er bir soyı alayım dep tırışqan, Kentler, köyler boruqsuğan tütünlernen qarışqan. Qırım, Qırım. Bir zamanda belki cennet ediñ sen, endi ise ceennemniñ qapısına keldiñ sen. Qırım, seni qutarırmız, soñ maqsatqa yetermiz, ya da senday taptalır da ölüp sönüp ketermiz. Qırım. Belki birevlerge sen bir cennet mekânsıñ, bizge ise cennet degil, Qırım, bizge Vatansıñ. Nasıl bir künlerge qaldıq, qaldıq qardaşlar? Bu uzun yollarda taldıq, taldıq qardaşlar. Aman, aman, yanıp bittik, yandıq qardaşlar. Közümizniñ ögünde sabiyler öle. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay. Dünya bizge baqıp bir köznen küle. Dünya, dünya, öyle bu dünya. Dünyağa nam bergen bir millet edik, Asırlarnıñ tübünden tirilip keldik. Vatana çoq asret olıp qurbanlar berdik. Bizni kene bölmekteler bir şina ile. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay. Dünya bizge baqıp bir köznen küle. Dünya, dünya, böyle bu dünya. Dünya, dünya, nasıl bu dünya? Yoqtır, yoqtır aramızda birlik keñeşi. Şunıñ içün iç qızdırmay Vatan küneşi. Şunıñ içün ögge ketmey milletim işi. Qırımtatar halqı çeke feryat ve nale. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay. Dünya bizge baqıp bir köznen küle. Dünya, dünya, öyle bu dünya. Dünya, dünya, nasıl bu dünya? Sanki bizler olduq duşman bir-birimizge, Yoqtır ürmet ne ölü ve ne tirimizge. Ne oldu ya, ey, qardaşlar, ne oldu bizge? Sağ oluñız, bir belâlar basmasın kene. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay. Dünya bizge baqıp bir köznen küle. Dünya, dünya, öyle bu dünya. Dünya, dünya, nasıl bu dünya? Şakir ağanıñ sözlerine yazılğan yırlarından da bir yır. Buyurıñız Kezlevge, buyurıñız! Eñ qadimiy şeerni isteseñiz körmege, Eñ muqaddes yerlerde isteseñiz yürmege, Kezlevniñ han camisi, dervişler tekiyesi, Aşıq Ümerniñ sesi bu yerdedir hepisi. Buyurıñız Kezlevge, yalısında gezmege, Aşıq Ümerniñ sesi bu yerdedir hepisi. Kezlevde çoq bazar bar, birisi eski bazar, birisi odun bazar, birisi qatıq bazar, atlıq bazar, bit bazar, hamut bazar, it bazar, eşek bazar, töşek bazar, yipek bazar, fes bazar. Buyurıñız Kezlevge, yalısında gezmege, Baqır bazar, kümüş bazar, altın bazar, cez bazar. Kezlevden de qadimiy daha nasıl şeer bar? Onıñ asıl temeli bizim biz qırımtatar. Çavuş Qurma, Muşmulla, Qızılçıq, Narberalar, Capalaqlı, Celtirmen, Cezve, Kuman, Sıralar. Öyle edi Kezlevim, öyle edi Özevim, Ah, aman, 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 qayda qaldı o zaman? Buyurıñız Kezlevge, buyurıñız! Öyle edi Kezlevim, öyle edi Özevim, Allağa biñ şükürler, kene kele o künler. Ah, aman, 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 kene kele o zaman. Server bey Kakura! İşte, ürmetli musafirler, şimdi bu sanada bulunğan yırcı ve bestekârnı taqdim etmekniñ aceti iç te yoq. Keliñiz, daa bir kere oña alğışlarımıznı bağışlayıq. Qırımda, Tatarstanda ve Ukrainada nam qazanğan sanat erbabı Server ağa Kakura Şakir Selimniñ Tüşünce ve Kezlev şiirlerine böyle yırlar yazdı. Kezlevniñ eñ tanılğan yeri Ceval etno-kompleksi, dörtünci qırımtatar yarmalıqnıñ sponsorlarından birisi. Cevalde olmağan insan aqiqiy qırımtatar dülberligini, güzelligini is etmedi demek. Sponsorlarımız aqqında laf etmege devam etemiz. Daa bir sponsorımız, Hanum. Hanum güzellik salonlar ağı, er angi qadın ve qıznıñ kerçekleşken arzusıdır. Hanum, bu yüksek ihtisalı ustalar ve samimiy qıntavlı müit. Biz ise devam etemiz. Asılında Şakir Selimniñ şiiriyeti dramatik, Şekilni taşıy. Onıñ lirik qaramanları daima tüşünce, keçmişini, kelecekni ve, elbette, bugünki künni büyük bir fikirleşe, büyük bir ğayretnen ve desteknen yanaşa. Ebet, ahlâq ve ruhiy degerlerni saqlav yollarını qıdıra. İnsan ayatnıñ terenligine, fikir, duyğu taşqanlığına dalıp, özüne ayatıy tayanç, ruhiy ğıda tapmaq emeline ıntıla. Qırım, Vatan, milletimiz. Bu mevzular Şakir Selim içün ayrı yerni ala. Onıñ ayatı ve icadında pek müim. Vatan nedir degen sualine cevap berip olmağan gençlerimizge bu şiirni Meryem İşçenko oquycaq. Meryem, buyur. Buyurıñız. Şakir Selim, Vatan nedir? Vatan, soñu körülmegen halqımıznıñ sabırı. Vatan, baba-dedelerniñ Qırımdaki haberi. Vatan, küzde yapraqlarda qurğan al tüs handır. Vatan, seniñ genç qalbiñde yuqlap yatqan isyandır. Vatan, köm-kök bayraqlarda taraq tamğa nişandır. Vatan, keniş çölümizde qoqu saçqan yuvşandır. Vatan, ta yurtumızdan alınmağan aqqındır. Vatan, bugün yel sızğırğan külbelerde halqındır. Vatan nedir, dep sorasam, çatırğa baq, çatırğa, soñ añlarsıñ, baş egersiñ Noman adlı batırğa. Vatan, seniñ istiqbaliñ, uyanacaq milletiñ. Vatan, nice qurbandan soñ tiklenecek devletiñ. Vatan, nice soğuşlardan, sınavlardan keçkendir. Vatan, nice ölümlerden qorqmay keçken çeçendir. Vatan nedir, dep soradım, susıp qaldıñ, tilsizsiñ. Ana tilsiz, ey qardaşım, vatansızsıñ, ilsizsiñ. Vatan, daa duşmanlarğa açılmağan aqqındır. Vatan, daa bar sesiñmen aytılmağan yeriñdir. Vatan ne olğanını, evlât, bir kün añlarsıñ. Vatan nedir, dep sorasalar, göñlüñ taşıp ağlarsıñ. Küz yapraqları töküle, töküle, Sen yoqsıñ yanımda, qalbim öküne. Aşqımız sönmesin bu ğamlı küznen, Muğayıp tura kök tamçılı köznen. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Yapraqlarnı aman rüzgâr savura, Güzelim, uzaqtasıñ, qalbim ağıra. Aşqımız sönmesin bu ğamlı küznen, Muğayıp tura kök tamçılı köznen. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. İşte, Şakir Selimniñ sözlerine yazılğan ve Arsen bey Bekirov icrasında yañğırağan Muğaydı Çatırdağ yırını diñledik. Şakir ağa doğma Büyük Az köyli. O, tuvğan köyü, tuvğan yerine sıq-sıq bara edi. Ana toprağına, evine büyük asretligi icadında aks oluna. Uryane Kencikayevanıñ icrasında Büyük Az yırı, ebet, Şakir Selimniñ sözlerine. Uryane hanım, buyurıñız, sizge söz. Uçsuz bucaqsız çölüm, çölüm, Sen menim canımsıñ, sen menim yolum. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az, az. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az. Büyük As, büyük As, Acayipsiñ sen qış ve yaz. Güzel yerler çoq kördim men, Amma senday soyu az. Güzel yerler çoq kördim men, Amma senday soyu az. Uçsuz bucaqsız çölüm, çölüm, Sen menim canımsıñ, sen menim yolum. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az, az. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az. Büyük As, büyük As, Sensiz maña yurt olmaz. Büyük Asım, ah, büyük As, Qırımım sensiz olmaz. Büyük Asım, ah, büyük As, Qırımım sensiz olmaz. Uçsuz bucaqsız çölüm, çölüm, Sen menim canımsıñ, sen menim yolum. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az, az. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az. Can yürekten sizge Büyük Asta yaşağan siziñ analarıñıza, babalarıñıza can yürekten bu yırnı yazdım. Uçsuz bucaqsız çölüm, çölüm, Sen menim canımsıñ, sen menim yolum. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az, az. Büyük Asım, ah, büyük As, Senday dülber yer pek az. Şakir Selim, ah, büyük As, Lâtif bey sözü içti de. Sağ oluñız. Menim dostuma Şakir beyge rametli bu yırnı bağışladım. Ve ebet, Lâtif beyge çoq teşekkürler, onıñ içün bu yır yazdım. Çoq sağ oluñız, böyle bir pek acayip yırnı bizge bağışladıñız, sesiñizge sağlıq. Ve biz devam etemiz. 1944 senesi bütün halqımız ana Vatanından, candan sevgen yerinden sürgün etildi. Şakir Selimniñ Bir gece şiiri tamam o qara, facialı gece aqqında. Halqımıznı sürgün etken soñ qırımtatar evleri boşadı, Qırım tamır halqından ayırıldı. Bu facianı yaşağan insanlarnıñ tarafından oqulğan Bir gecede şiirini şimdi seyir etmege teklif etemiz. Yer ağladı, kök ağladı, millet ağladı. Üstümizge yapırılıp kele meşer kün. Dağlar qara bulutlardan şallar bağladı. Bir gecede tallerge çekildi yekün. Bir gecede saibinden ayrıldı mekân. Bulur suvlu çoqraqlarnıñ yumuldı közü. Salıqnen qal dep aytmağa olmadı imkân, Boğazından qatıp qaldı tatarnıñ sözü. Açıq qaldı sobaları sönmegen evler, Odalarda ceennemniñ yelleri oynay. Ortalıqta dolanalar silâlı devler, Analarnıñ közyaşına közleri toymay. Kök Allası şaşıp qaldı yer Allasına, Böyle alğa şaşıp qaldı bizni Yaratqan. Çare yoqtır halqını yurtta sağ qalmasına, Dersiñ bütün alem bağrı taş olıp qatqan. Vagonlarğa yüklendi bütün bir millet, Eşelonlar kete ögge, ecelge taraf. Göñüller de qarışıq, bir qaranlıq, zulmet, Parovozıñ sızğıruvı yürekni yaqa. Qartana, aytsañız, qayda ketemiz? Bilmeyim de, balam, biz tek duva etemiz. Ana, anaçığım, bir tilim ötmek. Ah, bu sözni eşitkence, eyidir ölmek. Yeter artıq közyaşları, yeter fığanlar, Yeter, şair, ğam tellerin urıp çertkeniñ, Bugün bizler Vatandamız, eş-dost, tuvğanlar, Kösteriyik bu küreşniñ devam etkenin. Kösteriyik qırımtatar çekilmeycegin, Vatanında qullar kibi yekilmeycegin. 50 yıldır biz yaşavnı küreş dep bildik, Biz Vatanğa, ya Vatan, Ya ölüm dep keldik. Kerçekten de, ürmetli musafirler, işbu şiirniñ satırlarını Bu facianı Şakir Selim kibi, yani balalıqta keçirgen insanlar icrasında diñlemek pek tesirli. Böyle insanlar arasında belli ressam Zarema Trasinova, oña da edipnen yaqın dost olmağa qısmet etti. Sanağa Zarema Trasinovanı davet etemiz. Zarema hanım, buyurıñız. Selâm aleyküm. Yüregime ne taşıp keldi bu filmni baqqan soñ. Sanki dersiñ onnen körüştim mına bir-birimizniñ qarşımızğa, sanki men onıñ közlerine baqtım. Tesir etti pek yaman. Onı yaratılıcığı menim içün bek yaqın. Neçün deseñ, on poet samıy vısokoy kulturı, samogo vısokogo nravstvennogo grajdanskaya poeziya u nego. Ponimayete, eto ne. Не просто как бы рифмоплеты, как бывает, просто э, картинку рисует и записывает вот то, что увидел, и он читает как бы. А у него глубоко осмысленное, глубоко переживаемое. Для меня вот он как поэт, в нем столько любви к родине, столько страдания, столько боли во всех его стихах. Это не просто стихи, это целое произведение. Это со временем придет время, каждому его произведению, наверное, напишут баллады, фильмы поставят. Это глыба в нашей поэзии. Вы знаете, можно было бы рассказать о наших встречах, какие у нас были симпатии человеческие, творческие. Потому впервые я его, когда узнала, вернее, я его даже не знала, но я делала Шкумера в свое время книгу, поэзию его. И вдруг, встречаю уже в Ташкенте, вдруг он посвящает мне свою стихи. Это было для меня так неожиданно, потому что он понял то, понял как художника, как поэта, сам поэт, и понял меня как близкое по духу, близкого по пониманию, что такое поэзия и что такое гражданское чувство вообще каждого крымского татарина, как он любит свою родину. То есть он увидел в этом произведении все, что я задумала, понимаете? И вот это нас сблизило. Çoq sağ oluñız, belli ressam Zarema hanım Trasinova. Biz ise devam etemiz. Şakir Selimni tek şair degil de, biz terciman olaraq bilemiz oñı. O, rus ve ğarp klassikleriniñ eserlerini qırımtatar tiline tercime etti. Tercimannıñ sayesinde Aleksandr Puşkin, Mihail Lermontov, Taras Şevçenko, Adam Mitskeviçniñ eserlerini qırımtatar tilinde oquya bilemiz. Qırımtatar muzıkalı drama teatrinde Şakir Selimniñ tercimesinde Gogolniñ Jenitba, Şekspirniñ Makbet, Mustay Karimniñ V lunnuyu noç eserleri sanalaştırıldı. Ayrıca belli Makbet spektakli, onı Qırımtatar teatri Şekspirniñ festivalinde taqdim etti. Baş rolni Luiza Useinova ayrıca ustalıqnen icra etti. Ve tamam şimdi Ledi Makbet monologı olacaq. Luiza hanum, sizge söz. Buyurıñız. Men olarnı bahtlı bir künde rastketirdim ve olarnıñ bilgisi ğayet sıñırsız olğanına inandım. Men olardan er şeyni tafsilâtlıca soramağa aşıqtım, amma çoq yazıq ki, olar tezden avağa sınıp kettiler. Men bu körgenlerimden şaşıp turarken, qıraldan adamlar keldiler ve meni Kafdor mırzası unvanı ile hayırladılar. Daa demin böyle olacağını maña falcı apte qardaşlar aytqan ediler ve olar maña, Şan-şüret saña, olacaq qıral, dep hıtap ettiler. Menim bayramlarımnıñ qıymetli iştirakçısı. Seni beklegen quvançlardan mahrum etmemek içün bularnıñ epsini saña bildirmek istedim. Ebet, sen Glamissiñ, em Kavdorsıñ sen. Ve saña kün evelden kim olacağını aytsalar, oña da irişirsiñ. Amma qorqam, qalbiñe eylik sütnen kirgen. Sen kibi adam maqsadına qısqa yolnen irişip olamaz. Sen yüksek mertebege ıntılasıñ. Mütehakimlik saña yat degil. Amma göñlü qaralıq ve qast etmekten cürenesiñ sen. Sen itibar qazanmaq isteysiñ, tertemiz olıp, namuslı oynap. Yalannen yeñmek isteysiñ? Qoluñı qanğa batırmay akimlikke yetmek isteysiñ? Aydı, çabik kel evge. Men seniñ qulaqlarıña cesürlikniñ ne olğanını qurşun kibi quyarım. Tilim ile bütün manialarnı yıqarım. Taqdir saña qısmet etken yolnı açarım. Mına böyle bir acayip aktrisa Luiza Useinova Ledi Makbet monologını icra etti. Ayrıca teşekkürler, Luiza hanım. Altın beşik teatriniñ artisti. Devam etemiz, ürmetli musafirler. Şair daima eserleriniñ tilini ve nefesligi üstünde çalışa, yañı usullar, tasfiriy vastalar qullana. Klassik edebiyatnıñ ananelerini icadiy sürette devam eterek, zemaneviy eserler yarata. Keliñiz, Şakir Selimniñ sözlerine yazılğan Oşama yırını Mamet Qarqaranıñ icrasında diñleyik. Mamet bey, buyurıñız. Sen küneşke oşama, o gecesi nur bermey. Sen ayğa da oşama, küneş çıqsa körünmey. Oşama sen yıldızğa, yıldızı ile söner. Yanardağ olma hızdan, o da bir külge döner. Er mücize yerde kökte özcesine yaşasın. Sen olarğa oşama tek, olar saña oşasın. Sen deryağa oşama, onıñ yolun keserler. Aqqan suvda yaşama, hatrin bilmey içerler. Oşama sen, oşama sen epken esken yellerge. O degilmi aftalarnen ğam ketirgen illerge? Er mücize yerde kökte özcesine yaşasın. Sen olarğa oşama tek, olar saña oşasın. Oşama sen açqan gülge, gülniñ ömrü qısqadır. Qıyas olma şeñ bülbülge, quş taliyi başqadır. Deñizlerge oşama sen, dalğalanır yatışır. Qar boranğa oşama sen, arzu-ümüt qarışır. Er mücize yerde kökte özcesine yaşasın. Sen olarğa oşama tek, olar saña oşasın. Er mücize yerde kökte özcesine yaşasın. Sen olarğa oşama tek. Olar saña oşasın. Er mücize yerde kökte özcesine yaşasın. Sen olarğa oşama tek, olar saña oşasın, olar saña oşasın. Çoq sağ oluñız. İşte, biz Qırımtatar yarmalığınıñ sponsorları aqqında ne qadar aytmasaq, az olur episi bir. Ebet. Devam eteyik. Alem et tükânı. Alem etnokompleksi qurucılarınıñ mahsulı olğan et tükânını Aqmeçitniñ sakinleri yahşı bileler. Mında satılğan et mahsulatları keyfiyetli, lezetli ve elâldır. Qorantanen aqşamlıq yemegini ise oñaytlı masada aşap, divan ve oturğıçlarda mıraatlanmaq mümkün. Bizim daa bir sponsorımız, Rakip mebel salonlar ağı. O pek populâr, onıñ iş printsipleri, er bir müşterige ayrı diqqat ayırmaq. Tsvetoçnıy dom Krım, öyle de şirketimiz bar, Tsvetoçnıy dom Krım floristika ve dekor tükânı. Güzellik ve mis qoqular mekânıdır. Ustalar yasağan çeçek demetleri uyğunluq ve tazelik bağışlaylar. Biz ise devam etemiz. Şakir Selim qırımtatar halq yırlarını ve umumen qırımtatar estradasını pek seve edi. Ve ayrı diqqatnı bizim belli yırcımız Asiye Sale onıñ yüreginde qaldırdı. Atta şair Asiye Salege öz şiirini bağışlağan edi. Soñ kim çıqacaq eken şimdi bu sanağa? İşte, söz sırası belli yırcı Asiye Sale. Asiye Sale! Alğışlaymız! Sen meni bağrıña öyle bas, güzelim, Teniñden sıcaqlıq alayım, melegim. Sen meni bağrıña öyle bas, güzelim, Teniñden sıcaqlıq alayım, melegim. Sen meni bağrıña öyle bas, güzelim, Qoquñda mis olıp qalayım, melegim. Sen meni, sen meni öyle öp, güzelim, Leblerim ateşte yansın. Sen meni, sen meni öyle sev, güzelim, Nefis hor vucudım qansın. Sen meni, sen meni öyle öp, güzelim, Leblerim ateşte yansın. Sen meni, sen meni öyle sev, güzelim, Nefis hor vucudım qansın. Sen meni öyle sev, öyle sev, güzelim, Sevgiñden saf lezet alayım, melegim. Sen meni öyle sev, öyle sev, güzelim, Sevgiñden saf lezet alayım, melegim. Sen meni öyle sev, öyle sev, güzelim, Ölgence seniñnen qalayım, melegim. Sen meni, sen meni öyle. ateşday yansın. Sen meni, sen meni öyle sev, güzelim, Nefis hor vucudım qansın. Sen meni, sen meni öyle öp, güzelim, Leblerim ateşday yansın. Sen meni, sen meni öyle sev, güzelim, Nefis hor vucudım qansın. Nefis hor vucudım qansın. Nefis hor vucudım qansın. Asiye Sale! Çoq sağ oluñız, Asiye hanım. Sesiñizge sağlıq! Şimdi ise yañı Mesafe yırnıñ premyerası. Sanada Asiye Sale ve Nariman Baliç. Bir zamanları seven, aşnı bilen künler oldu. Maña güller beren tatlı nağme kerçek oldu. Bir zamanları seven, aşknı bilen künler oldu. Maña güller beren tatlı nağme mevsim oldu. İç yüzünden darılmaq, er güzel şey ağlamaq, Ses-sedasız sanılmaq, baş yazısın sevdim çalğan Peşinden men kelsem, aşq içün men yalvarsam, Eger de yañlış bilsem, añlamağa istesem, Belki bir kün bulurım, amma men onı da unuturım bir kün, bir kün. Yüregimden yaralı bizim ikâyemiz, Qaderimden qalanı silsem de iç kelmez. Eki subet aralı bütün mesafemiz, Keldim añlamasın. Yüregimden yaralı bizim ikâyemiz, Qaderimden qalanı silsem de iç kelmez. Eki subet aralı bütün mesafemiz, Keldim añlamasın. Yüregimden yaralı bizim ikâyemiz, Qaderimden qalanı silsem de iç kelmez. Eki subet aralı bütün mesafemiz, Keldim añlamasın. Yüregimden yaralı bizim ikâyemiz, Qaderimden qalanı silsem de iç kelmez. Eki subet aralı bütün mesafemiz, Keldim añlamasın. Yüregimden yaralı bizim ikâyemiz, Qaderimden qalanı silsem de iç kelmez. Eki subet aralı bütün mesafemiz, Keldim añlamasın. Yüregimden. Nariman Baliç ve Asiye Sale, çoq sağ oluñız! Qırımğa qaytıp kelgen soñ, Vatanımıznen qavuşqan soñ, elbette, edipimizniñ göñüli, ruhı coştı ve, elbette, onıñ icadı da ep ögge adımladı. Elbet, bu aqta Şair bolsañ şiiri ve onı bizge Acire Yunusova oquycaq. Acire hanım, buyur bu sanağa. Şakir Selim, Şair bolsañ. Şair bolsañ, yaş bolsañ, Şairlerge baş bolsañ, Ağır künde halqıña Ruh bergen yoldaş bolsañ. Şair bolsañ, qalemiñ qılıçday keskin bolsa, Şiiriyetiñ alemiñ boranday epkin bolsa. Şair bolsañ sazıñman Aşıq Umerday bolsañ, Biñ dertli baş yazıñman kene Ünerday bolsañ. Şair bolsañ pirleriñ Emre-zadeler bolsa, Yaratqan şiirleriñ halqçan ve sade bolsa. Şair bolsañ yurtıñda seni añlağan bolsa, Sen ketken soñ artıñdan yanıp ağlağan bolsa. Ey, sen, qalem saibi, azaplarğa dayansañ, Tuvğan Qırımıñ kibi çal çatırğa tayansañ. Şair bolsañ, ul bolsañ, öz halqıña qul bolsañ, Tek yurtıñnıñ köksünde parıldağan pul bolsañ. İşte, yaş istidatlı çipçeçik aramızda. Eger de aramızda böyle kibi balıçıqlar bar olsa, 100% kelecegimiz mıtlaq parlaq olmaq kerek. Elbette, ve mına böyle yaş gençlerden metr desem yañlışmam, böyle belli insanlarımızğa keçemiz. Şimdi bu sanağa çıqacaq insan Şakir Selimniñ yaqın dostu edi. Elbette, Şakir Selimniñ metinlerine yazılğan şiirlerini yır olaraq yırlay bu insan. Qarşılaymız, Rustem Memetov! Gürdeli alğışlar! Buyurıñız! Selâm aleyküm! Milletniñ qazanı ateşsiz qaynay, degen atalar sözü bar. Maşşalla teşkilâtçılarğa, Alla olarğa küç-ğayret bersin, böyle bayramlar çoq olsun. Bu bizim kelecegimiz. Şimdi keleyik bizim ulu şairimiz Şakir Selimge. Menim bir dörtlügim bar, men tek azçıq şiirnen oğraşam, azçıq. Şairniñ sözüne insanlar şaşar, şonıñ içün şairler ebediy yaşar. İcatkâr insan körgen şeyni başqa adam körip olamay. Şairniñ közü pek mergin. Onıñ içün Şakir Selim Vatanda olıp keçken vaqialarnı şiirnen añlata edi. Vatanğa sevgisini. 95 senesi Qırımda pek balaban facialar olıp keçti. O facialarnı hatırlağan pek az adam bar. Mına bu yerde şairemiz Lilâ hanım iştirakçisi. Olarnıñ yanından qurşunlar keçip ketkenini men aqılımda. Ve eki dane yigitimizni o vaqıt qurşunnen, snaypernen öldürgen ediler. Eki dane qaraman. Dünyaca belli küreşçiler, 35, 33 yaşlarında. Şakir Selim o vaqianı Yaralanğan türküler dep yazdı. Er bir, mına altı dane türkü, bizim belli yırlarımız, altı türkü şu sırağa kirdi. Bu bir poema, bu bir ballada, bu yır degil, bu pek balaban bir şey. Er bir yırdan neler çıqa. Men onı şiir tarzında aytacam. Aluştadan esken yeller furtuna oldı. Sudaq Kefe yollarına qıyamet toldı. Güzel Qırım dağlarınıñ çırayı soldı. Eyvah, dostlar, yaralandı Vatan türküsi. Seyit oğlu Seydametler kene uruldı. Papazlarnıñ darağaçı kene quruldı. Kene qırımtatarlarnıñ göñlü qırıldı. Eyvah, dostlar, yaralandı Vatan türküsi. Şu Yaltadan taş yüklenmey, yüklene para. Bütün Qırım çevirildi talçok bazara. Er adımda aydutlar ve yezitler tura. Eyvah, dostlar, yaralandı Vatan türküsi. Tatarlığım, tuvğan yerim, horlana bugün. Qurbanlarğa baqıp közler torlana bugün. Bu muqaddes toprağımız zorlana bugün. Eyvah, dostlar, yaralandı Vatan türküsi. Bulutlar, bulutlar, yurtqa yetiñiz, Bağrımızda olğan dertni alıp ketiñiz. Nomanlarğa, Bekirlerge selâm etiñiz. Eyvah, dostlar, yaralandı Vatan türküsi. Ant etkenmen, tek şu türkü yaralanmadı. Milletimniñ tam yüregi parçalanmadı. Halqımıznıñ ümüt, işançıdır bu türkü. Ğalebeler bayrağıdır kene şu türkü. İnşallah bunı muzıkanen da bir kün ola sizge aytırım. Rustem Ağamemetov. Aslında edipniñ çoqusı şiirlerini tamam sürgünlik vaqıtında, bizim halqımız Orta Asiyada ya da Uralda yaşağan vaqıtında çoqusı bu şiirlerge yaralğan şiirler demege mümkün. İşte, ürmetli dostlar, sanamızğa Riza Yusufnı davet etemiz. O, İsmail Gasprinskiyniñ hatırasına yazılğan Bağışlav şiirini oqucaq. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Çoq teşekkür etem bu nday tertiplerni teşkil etken insanlarğa. Şakir Selimnen men doqsanıncı yıldan berli tanış oldım. Onıñ şiirleri Rumıniyada gastrolde olğanımda, Türkiyede gastrollerde olğanımda şiirleri onda oquldı. Saçım ağardı degen şiiri bağışlav Gasprinskiyge ve ilâhi. Bağışlav klassik eser desem olacaq yazğan şiirleriniñ içinde. Şimdi onı sizge oqup bereyim. Ey sen, qara gecelerni yarıp kelgen ulu zat! Türkiy halqlar dünyasına ümüt bergen küneşi! Bu alemde yaşamaq içün qalmağan da bir fursat, berdiñ iman, berdiñ işanç, berdiñ aqıl keneşi. Sen ketken soñ Bağçasaray öksüz qalıp ağladı. Qopqan qara furtunadan silindiler izleriñ, Nice nesil şefiqalar qara şallar bağladı. Avdarıldı qaya, faqat ölmey qaldı sözleriñ. Hitap etip, tilde birlik em fikirde em işte dep peyğamberdey tenbelediñ yüz yıl evel halqıñnı. Ah, nelerni ve kimlerni tutqan ediñ sen közde? Ya duydıñım basacağın bir kün ecel halqıñnı? Ey, yat ustaz, yañılmadıñ, ecel celi üfürdi, tuvğan halqıñ bir gecede sürüldi öz yurtundan, qartbabalar, qartanalar qan zuqumlar tükürdi, mezar taşıñ ağlap qaldı biçareler artından. Tercimannı ad-ismiñnen bastırqqa tıqtılar. Parıldağan nurlarıñnı gizlediler nesilden, milletiñniñ hatırasını qırşavlarnen sıqtılar, manqurt kibi keçmişini çıqarsın dep esinden. Ey, sen taqdir! Bugün ise Bu mubarek yaşıñda baş köterip qıçqırasıñ, beriñiz dep aqımnı. Afu eyle. Afu eyle, ustaz, ğarip nesliñni. Aciz edik, qabriñni bile saqlap olmadıq. Alâ bugün eşitmege zarmız seniñ ötkür sesiñni, Birlik dediñ, birlik dediñ, bizler aqlap olmadıq. Şükür, yurtqa qaytmaqtamız baş köterip adıñnen. Abdiyekday tilimizde tekrarlana Terciman, Tilimizni saqlap keldik bu baş qara yazınen, Camilerde namaz qıla saña halqıñ er cuma. Bu yalancı faniy yurtta yıqıntılar tiklenir, Mezar taşqa şu muqaddes ad-ismiñni oyarmız, Aqsızlıqlar yeksan olur, adaletli kün kelir, Bütün Qırım üzerinde kök bayraqlar qoyarmız. Sağ oluñız. Mına Ablâz Şat qatımda otura, şunda Ablâz Veliyev. 60 yıllığı Şakir Selimniñ köyüne barğan edik. O köy yoq edi. Quyunı kördik, bir taş taptıq. O vaqıtte mına Ablâz Şat kiçkene bir şiirni cebinden çıqarıp oqudı Şakir Selim. Dedim, Şakir, bunı ne vaqıt yazdıñ sen desem, aqşam, aqşam oturıp, dedi, tez-tez bir-eki yazayım, yarın halqlarnıñ aldına çıqqanda bir şeyler oqumaq kerek dep, eger bunı maña berse, dedi. Soñ bu şiir Saçım ağardı degen bir daqqalı, eger razı olsañız, men oqup bereyim. Kene bir yıl keçti. Ömür qısqardı. Göñlümni aydın bir keder sardı. Sebebin sizge söylesem, dostlar, başımda bir qaç tel saçım ağardı. Şimdi pek mot emiş çallarğan başlar. Ah, şu motluqtan men artta olğaydım, simsiya mıyıqlı, simsiya saçlı deliqan bir yigit olıp qalğaydım. Ey, nice yıl uzaqta yaşadıq yurttan, asretlik ömüri yamandan yaman. Ğurbetlik rüzgârı vurdı sırttan, Başımızğa neler kelmedi, aman, aman. Ne zulumlıq olsa bıqtıq hepsini, Başımızğa qasvet qarları yağdı, Menim çallarğan bir qaç tel saçım ne Bütün milletimniñ saçı ağardı. Bugün epiñizge, ey vatandaşlar, Tileymen bahtlı, hayırlı yaşlar. Saçlar ağardı dep kederlenmeñiz, Yaşasın Vatanda çallarğan başlar! Çoq sağ oluñız, Riza bey. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. İşte mına böyle bir acayip şiirlerni Riza Yusuf bizler içün oqudı, biz ise programmamıznı devam etemiz. Ebet, Şakir Selim qırımtatar yırcılarına, teatr aktörlarına ayrıca büyük ürmetnen yanaştı. Şimdi bu sanağa belli artist, yırcı, aktör Seytabla Memetov çıqacaq. Ürmetli musafirler. Gürdeli alqışlar Buyurıñız, halqımıznıñ Seytabla ağa. altın sesi. Sağındım, güzelim, sağındım men seni, Quş olıp yanıña barmaq istedim. Közümniñ aldına kelesiñ sen menim, Sırımnı söylemek, ben sarılmaq isteyim. Sırımnı söylemey, Em sarmaq isteyim. Göñlüm hasret odunda yana, Men bir an seninle olmaq isteyim. Çin sevgi şerbeti qalbime tama. Başımnı tiziñe qoymaq isteyim, Qoymaq isteyim. Çoqtamı sürecek bu ayat sintemi, Ben senden söyleşip kalemim qolda, Çoq bilem zalımlıq bitecek o demir. Açılır qapılar, közlerim yolda. Açılır qapılar, közlerim yolda. Güzelim, ağlaysıñ, etrafım tuzaq, Ayaqlar butavlı, qolumda alqa. Kün kelir, yurt yolu olsa da uzaq. Aşarmız biz onı, bu aziz halqqa, Bu aziz halqqa. Men de bir yaş insan edim. Men de seve ve sevile edim. Seytabla Memetov. Sağ oluñız, sağ oluñız. Bilesiñ, bu yırnıñ sözleri İdris Asanin yazdı. Men ne içün bu yırnı seçip aldım? Çünki Şakir ağa İdris ağanen Samarqand vilâyetinde beraber anda yaşadılar, beraber icat kördiler. Olarnıñ is-duyğuları, men bilesem, pek yaqın. Onıñ içün men bu yırnı seçip aldım. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Seytabla bey. Qırımnıñ gür sesi, altın sesi, Seytabla Memetov! Seytabla Memetov. Devamında daa bir acayip, meraqlı ve belliden-belli bir artist çıqacaq. Aslında, onıñ aqqında saatlerce, aftalarca laf etmek mümkün, lâkin o, çoqtan berli halqımız arasında ürmetini em de sevgisini qazandı. Kim aqqında aytamız biz, aceba? Elbette, Şakir Selim bizim qırımtatar folklorımıznı, halq yırlarımıznı can-göñülden sevgen edi. Ve şimdi bu sanağa çıqacaq artist tamam bizim folklorımıznı ep ögge adımlamağa, inkişaf etmege yardım ete ve unutılğan halq yırlarımıznı büyük sanalarda icra ete. Afize Kasara bugün biznen beraber. Afize hanum, buyurıñız. Gürdeli alğışlar. Hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız alğışlarıñız içün. Endi aqşamlar hayırlı olsun er kes içün ve, ebet, bu aqşam Şakir ağamıznı Alla rahmet eylesin, mekânı cennet olsun ve bu hatıra aqşamı epimize, nasıl aytayım, bile, bile güzel hatırlavlarnen keçsin ve sizler içün yır olsun, ebet, halq yırı. Buyurıñız. Pencereden quş uçtı, Yandı yürek tutaştı. Yanma, yüregim, yanma, Ayrılıq bize tüşti. Pencereden quş uçtı, Yandı yürek tutaştı. Yanma, yüregim, yanma, Ayrılıq bize tüşti. Aman, aman, çiçegim, Senden nasıl vazgeçeyim? Aman, aman, çiçegim, Senden nasıl vazgeçeyim? Küneş sarardı solda, Aqşamlar uzun oldı. Yarem asket alında, Göñlüme asret toldı. Aman, aman, çiçegim, Senden nasıl vazgeçeyim? Aman, aman, çiçegim, Senden nasıl vazgeçeyim? Terekler sara-sara, Yürersiñ yanıp sarap. Yarem hatırla beni, Mektüp yaz ara-sıra. Aman, aman, çiçegim, Senden nasıl vazgeçeyim? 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 Çoq sağ oluñız. Afize hanım Çoq sağ oluñız. İyiliklerde körüşeyik. Çoq sağ oluñız, Afize hanım. Şimdi bu sanağa çıqacaq artistni. Şakir Selim ayrıca seve edi. Çünki o, umumen, çöl yırları yırlanğanda, Şakir Selimniñ göñüli coşa edi. Ve şimdi bu sanağa çıqacaq artist Şakir Selimniñ ilhamcısı desem, yañlışmam. Qarşılañız, qırımtatar halqımıznıñ çöl bülbüli! Ay, Dilâver Osmanov! Çoq sağ oluñız. Ay dolayım qorovlı cayım, eñ eski çöl şivesinde aytılğan qırımtatar halq yırı. O Kezlev tarafta köy adları, Qaruvlı Qıpçaq, Colçaq, Tümen. Qaruvlı Qıpçaq, bay Colçaq, Tümenden qanğıl, ay dolayım, Tümenden qanğıl, ay. Asretine qavuşqan ay, qay olğan qul, ay dolayım, qay olğan qudır, ay. Seniñ de babañ bay kişidir, cigit te saylar, ay dolayım, cigit te saylar, ay. Yüz kümüşlik alaşanı şaşaqqa baylar, ay dolayım, şaşaqqa baylar, ay. Seniñ de cürgen yoluña kadam alca yarman, ay dolayım, alca yarman, ay. Er bir yerde Sağ oluñız, Dilâver ağa. Biz ise bu aqşamnı devam etemiz ve elbette bugünki aqşam bizim sponsorlarımız yardımınen, olarnıñ desteginen keçe ve keliñiz kene de olarğa diqqat ayırayıq. Derviş evi, Bağçasaraydaki Derviş evi etnokompleksi qırımtatar qadimiyetini yaşağan yeridir. Epimizge ecdatlarımıznıñ adetlerini ve turmuşını o devrine yetekley. Daa bir sponsorımız, Köpürliköy şüreti. Köpürliköy şüreti hususiy teşebbüs. Er bir qırımtatar içün şan-şüret yeri, Alim Aydamaqnıñ köyü. Dörtünci Qırımtatar kitap yarmalığınıñ baş sponsorı, Shells Home kompaniyası. Qırımda eñ büyük mebel istisalcısı, yarımadada eñ çoq tükânlar ağınıñ saibi. Shells Home, bu raatlıq, keyfiyet ve uyğun fiyatlar. Biz ise bugünki programmamıznı devam etemiz ve hatırlatamız, bugün bizde dörtünci Qırımtatar yarmalığı keçe ve o Şakir Selimniñ 80 yıllığına bağışlana. Şakir Selim tek şair ve terciman degil de, istidatlı jurnalist ve muarrir de edi. Sürgünlikte Lenin bayrağı, Qırımğa avdet olğan soñ Dostluq, soñra Qırım gazetasında 1997 senesinden ömrüniñ soñki künlerine qadar Yıldız mecmuasınıñ baş muarriri vazifesinde çalıştı ve Qırımtatar yazıcılar birleşmesiniñ reisi olaraq saylandı. Şair bu müim ve mesülietli vazifelerni küç-quvetni, vaqtını ayamayıp eda ete, medeniyetimizniñ çeşit saalarında çalışa. Elbette, Şakir Selim ne vaqıtını, ne öz sağlığını, iç bir şeyine baqmadan Vatan içün, Qırım içün ve bizim halqımız içün hızmet etti desem, yañlışmam. Şiirler, maqaleler, hatıravlar yaza, milliy qırımtatar teatri içün pyesalarnı tercime ete. Eşref Şemizadeniñ Közyaş divar destanını sanalaştıruvına yolbaşçılıq ete. Belli qırğız yazıcısı Çingiz Aytmatovnıñ Balalığım povestini tercime ete ve Yıldız mecmuasında bastıra. Edebiy yaratıcılıq saasında elde etken işleri içün Şakir Selim halqara mukâfatlarınen ve Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ Devlet mukâfatınen taqdirlendi. Lâkin babası aqqında qızından daa güzelce iç kimse aytıp olamaz. Arzı hanım Selimni büyük zevq ile bu yerge davet etemiz. Elbette, alğışlar ile, Arzı hanım. Bugün yüregim o qadar quvana ki, o qadar coştı ki, çoq sağ oluñız. Men bilesem, bugün babamnıñ aydın ruhı bu binada, bu salonda epimizni körip, o da pek quvana. Çünki Bundan tamam beş sene evelsi biz bu salonda keçirgen edik babamnıñ 75 yıllığını, amma böyle kiçkene bir dairede. Bugün ise o qadar çoq insanlarnı körip şaştım. Amma çoq şaşmadım, çünki bilem, babamnı sevgen, ale daa onı sevgen, ürmet etken insanlar çoq. Qaradeñiz Production bütün artistlerimizge çoqtan-çoq teşekkürlerimni aytam. Bütün ailemden, bütün qorantamdan. Çoq sağ oluñız. Ve men belesem, güzel şairlerimizniñ, güzel yazıcılarımıznıñ böyle tedbirleri çoq olsun. Ve milletimiz, elbette, sağındı böyle toplaşuvlarnı. Eminim, daa çoq-çoq güzel körüşüvlerge, körüşüvlerde körüşecekmiz ve böyle güzel programmalar körermiz. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Arzı hanım. Mıtlaq öyle de olur, Arzı. Elbette, Şakir Selim Qırımtatar klassigi oldı ve o, qırımtatar halqınıñ tarihına büyük iz qaldırdı ve qırımtatar tarihına kirdi. Elbette, o, ömürini qırımtatar edebiyatına bağışlap, Vatanımıznıñ ve halqımıznıñ kelecegini qayğırdı. Ve bugün biz, Allaha şükür, Vatanımızda yaşaymız. Vatanımıznıñ kelecegi, inşallah, parlaq olacaq, dep tüşünemiz. Ve eminim ki, aynı öyle olacaq. Ve şimdi yañğıracaq yır tamam bu aqqında. Kimni davet etecekmiz bu sahnamızğa? Bizim belli artistlerimizni, olarğa söz beremiz. Buyurıñız! Selâmlayım sizni, sayğılı dostlar, Meseleni añlatayım, añlağan añlar. Diqqat ile diñleñiz, fikir söyleñiz, Begengen kibi olsañız, siz qoşulıñız. İster ol sen milyoner, sultan ya paşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. İster er kün çiberek, köbete aşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. Güzel yaşağanlar dünyada pek çoq, Öz Vatanı sevenler olardan da çoq. Amma yurt sefasın sürmek istesen, Mıtlaq tek Vatanda yaşaycaqsıñ sen. İster ol sen milyoner, sultan ya paşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. İster er kün çiberek, köbete aşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. İster ol sen milyoner, sultan ya paşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. İster er kün çiberek, köbete aşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. İster ol sen Seydamet, Avram ya Daşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. Daha nasıl aytayım, çoqqa baqmaşa, Çoq yaşamaq istesen, Vatanda yaşa. Çoq yaşamaq istesen, Qırımda yaşa. Qırım folklor ansambli. Afize hanım, Server ağa Kakura, Asiye Salevi, Mamet ağamızğa alğışlar. Qırım folklor ansambli bütün dünyağa bizim halqımıznı tanıtqan. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, ustalarımız. Söz sırası bu Vatanda yaşa yırı Şakir Selimniñ sözlerine yazılğan. Ve elbette, Allağa şükür, biz Vatanda yaşaymız. Kelecekke ümütnen baqamız ve eminim, bu Vatanda daa çoq yıllar devamında yaşaycaqmız. Amin. Altın sözler, cemaat. Şimdilik ise, aslında er biriñizge kelgeniñiz içün, vaqıt ayırğanıñız içün çoqtan-çoq teşekkürler. Bütün prodakşınımız adından artistlerge de çoq sağ oluñız. Keliñiz, daa bir kere alğışlayıq artistlerimizni. Ve Alla qısmet etse, beşinci Qırımtatar kitap yarmalığında körüşermiz. Biznen olğanıñız içün çoq sağ oluñız, eyiliklerde körüşeyik. Körüşkence!